Дэймин, Дэймин, эй, трэ, Дэймин, бол, эй, тэхтасын. Ай, Дэймин, ты сейчас кайдасын, тушища, бол, эй, юхдан тур, Дэймин, ешватсын ба? Кайсы, ол, эй. Не олды, талтысы, юхтайынсын, юху эмейсін деп есіптеген. Уф, күн, түн мен жұмыс деп, юху кеп, юхтатпай де осылап ше. Жарай, не олды, жетеле, не оқ қалды. Не, в смысле, не оқ қалды, анаяқты барлығы шола батсасы, не оқ қалды, андуш юхтаватсы. Ой, не оқ қалды енді, айтсай? Я сен ана ауылдың апчағын көрмін бе? Көрмедім, жаныма, юхтаватырмын кешеден бері. Е, көрмесін, көрсен ана ауылдың соңы жағында үйлеп жақты. Жарайды, каз бір 5-10 минуттан барам, да, жарай ма, юхтауайыншы сәл деген. Ей, ол, 5-10 минут тұрақты сәт емес, болсай. Ой, жарайды, не ол соншама қоймады ғой, елмайы. Так. Чего? Не мынау, жетел? Көрмей тұрсын ба, таятуда пирамида. Жақсы көріптім жоқ. Анау кім тағы тоқта? Мынау қайсыстаға Робин Гуд па немен өлі? Көрші, хей, бәріңіз жәлім достар, сенімі бірге мен дейлін. И, көріп тұрғандарыңдай, достар. Чо за пирамида мынау деген? Жетелдер ә, не оғатыр ә? Кім түсіндіп береді маған на жерде? А? Жетел? Түсіндіп бергенде, мына жерде көріп тұрсың ғой, дадам мен қызыл киім алғам. Грифема біреу деген сен шақырғың сұрады ғой. Мені? Мен не қылайын деп жүр? Қаяқтан білейін, өзіңе сұрақ берсе. Так, жарайды, мынау кім мынау? Ей, Дейлин деген мен, не болды? Неге шақырдың мені? Дейлин деген сен ба? Онда мені бертің да сен, Дейлин, түсмелек. Менің інім Гриферді алдым деген жартыла жепсің. Короче, мынау пирамида және де қоғым қасында рычаг көріп тұрсың. Мен айтқанымды тыңдамасаң, мен қазір рычагты басып ауылдарын жарып жібере саламын. Асықпа, жарайды, тоқта. Түсіндірсе не задание, жарайды. Жарма ештеңе күте тұр. Асық шешім қабылдама, ой. Мына пирамиданың ішінде саған арналған задание бар. Сен өлуге арналған. Егер де өтсең, ауылыңды жарма пирамидамен қосып кетемін. Ал егер өте алмасаң, ары қарай өзің көресің енді, өліп кетуіңді мүмкін және ауылыңды жарып кетемін. Че там? Осы мақчапсың еп, ашулы ен, ол деген маған задание өттік қояды осы. Өтпеймін, жындымаш, өліп қалуың деген. Ананың ішінде не бар екен, еші тұйынты ішіне кіргенде жарып жүрсең, не істеймін мен? Онда бәрі маған болды, ауылың жарам, давай. Тоқта, жарма. Жарайды, тоқта, жарма. Не істеу керек сонда ол ішінде? Ішіне кірген соң кіресің, задание алып ап, істесең болды. Жарайды, сен мемен ойнағын кеп шерсін ба? Ойын, давай, шахиматын қойып сұсайын. Так, достар, мұна балақай мемен ойнайым дейді ғой. Жарайды, достар, кімнің кім екенін көрсейін. Жетелдер, еші, айшоққа звондап қойын, бар, айшоққа звонда. Так, жарайды, бастай ерейін ба? Давай, ішіне кіре. Все, давай, короче. Емай, достар, мен деген осындай состояние қойып сұсайды ғой деген. Дым, достар, отказа жасай алмайын, ошым. Өтпесен болмайды енім назадайын, ал сендер бұсындар лайктан басы каналға тіркеліп отырмын, мені қолдап өте алады деген ойдам, достар, сендер бұсындар қолдап отсындар, сен мен өтсайым. Көп сөйлеме болсай? Болды, кәні. Жарайды, тек рычагты баспай, ішіне кірген соң жабыса жүрмейсің ба? Жоқ. Все, давай. Так, жарайды, достар, какой-то. Опа, нашиттің бәрі тайынты ғой, достар. Нашиттің бәрі еще плита ғой, ол лазер ма? Ақылы лазер, достап, е. Так, абайлинш. Ой, бай, емайна, лазер, достап. Так, зада не өттеді ма, на пирамидалап чё танышы маған, достап. Жарайт, нәшті. Ал, достарында бастай қал, емай, нәштің бәрі. Нам бастам ка, бүкіл зат жарылып кетеді ғой еще деген, на. Хитр рейдинг стек қойпсың қарайын, достап. Менде бірақ тупой емес мұнан. Сүстен басып, бұлай зат қылғаватын. Хопа! Все! Ух, достар! Нормально, достар! Пока! Все, на плиталардан абайлау керек. Абжа надо секіріп өту керек сияқты, мен ойым шаше, достар. Сонда на плитан басылай. Опа! Опа, все, лазердің үстіне өтіп кеттім. Так, үстімде де отыр кем, мен байқамаппын. Жарайт, достар. Келесі есікті не бар екен. Емайын, аны қалай өтем мен, Так, абайлау керек екен, нәжіп, қалай өтсем болады мен деген, достар. Апасыны. Так, нәшіттің бәрі зомби ғой, қалай, жоқ, зомби емес, лазер ғой нәшіттің бәрі. Қалай өтем мен анын? Так, нәшіттен досы, сразу күйіп кететін көріпті, бұлай өте алмаймын. Так, жарайды, нәшіттен күйімей өтпейтін сияқтымыз.
Значиттың ортасына өте алам бекен кәнікі көрекші. Так, опа! Ух, тұсар! Нормаль, нормаль, пока тұрмыз. Так, нәбетшекті нәбөлі ғырғанды. Так, ух, емай, дәл үстінде тағырла жіп тұркен ғой. Ашке түсік, опа! И, ух, тұсар, өттім! Ай, бой, наудайын, кәдімдей, жұсқы... Так, жарайт. Мұнау чөті әлі дұстап бастамасы сияқты ғой. Мұна яқта бізе брайнияла тұр, на яқта не бар? Опа, мұлтық, шит, граната. Ячейка дейді тұстап. Бұлар не үшін екен, значит, на есіктің артына бірдеңе барылыпты ғой, тұстап. Мұнда жарайт, тез кейін ойына команда ұсталсам бекен, анасам бекен. Так, команда ұстап бізе бір. Так, нада, бандитский жилетті, тұстап. Ошым, давай түсіріп, команда спен, екеуін араластырып киіп алайын, мұнда ше. Так, наны кейін. Так. Аяқ киімге наны кейін түсіріп, и потом штемге наны кейін. Все, достар, осылайын араластырып киіп алсам, по идее, нормально сияқты. Или жоқ, полностью командасын өзін киіп алайын. Екі бронянты алып кете салмайын ба, достар, не істеп отырм. Так, все, екеуінді алуайын. Өзіммен. Так, наяқта. Давайте мылтықтарын бәрін алуамыз. Так, мына жерде гранаталар бар екен, еще, достар. Так, и какой-то ячейка дей ма, бірдеңе. Жарайды достар, ал кеттік ал. Не де болса, есікті ашамыз. Бір, екі, үш. Ойбай, ой, жап! Қосын, тоқта, тоқта достар. Мен бұндайға әлі дайын емеспін, мен бұндайға келіспегем аше. Бұй че достар, мен бұндайға келіспедім о? Аңғарың әште зомби тұр. Құрай ары. Ақ қолынан атайын достар, шықып тұрған солай өлтірмесем. Арғай, емайу. Так, жарайды, бақан біткен сияқты ма? Жарайды, сұр, на есікті ашық қойын, нәрсеке. Ей, ей, криптер достар, криптер. Жақындатпа, жақындатпа, жақындатпа. Жарып атыр достар, жарып атыр. Уф, достар. Дым болмады. Пока достар, дым болмады. Сүйу. Криптер, на. Прикиньте достар, криптер, на. Тентлар жармады. Жарайды достар, пока тіріміз, пока тіріміз, емайы. Жаман апасын ұлтын ауши. Так, жарайды. Кәдімгідей апасын ұлтын де хыпаз, емайы. Мен жағып тағы пушкамын, наң артында не бар кенен ше? Опа, достар, пока нормально. Главное, нәжебден өттік жағып. Керпелер жарып кеткенде на. Бәрі кететін еді, так, наң артында. Опа, мынау не зат тағы? Паркур? Мен ең ұнатпайтын затым ғой паркур деген. Ей, есік жауып болғаныз. Жарайды, достар, өтіп көрейік ал. Өлпамау керек, главное. Ал, кеттігінде. Ойбай, дұрак, достар. Паркур, по идее, қатты қиын емес уже маған паркурлары. Себебі шексіз паркурда уже үйреніп кеткем. Мына аяқта еще зомбилар бар ғой достар, мынаны қараң. Зомбилар жүр мына аяқта. Так, қайсы? Еман аяқ, крипер, зомби достар. Офигеть. Мен өлемін ғой, болды ғой. Так, граната лақтырып көрейін достар. Әне. Так, достар, екі ақ гранатам бар, өзіше қасқай. Так, давайтында достар, пока патронный затпен тесламен өлтіріп тұрайын сәл. Давайте и гранатаны былай лақтырайын. Өлді ма? О, достар, криперлер құрып жатырмын. Абайлау керек, достар, давайте нәшке секірейік. Так, мынаяқта криперлер де бар. Так, давайте көзін құртайық олардың. Құрай. Так, достар, маған өту керек қалай болсын. Нәштен былай секіріп кетсем былай болады кім, достар, бірақ апасын сияқты. Так, жарайды. Көрсек, көрейік, достар. Секірсек. Так, или анаған жете салайын ба, достар. Ладно, достар, кеттік ал. Была, не была, деп қояды. Опа, все. Так, все, достар, жеттім. Криперге атыр, құртамыз, достар, құртамыз. Давай, құры. Уф, емай, сәл қалдым ол, достар, өліп қалуға. Так, жарайды, өттім ал. Ал, достар, сендер лайктарын басындар деген ойдамын. Енді арғай не задан екен, какой-то командный блоктар, достар. Жарайды, кнопканы басайын, ал не уатын, достар, білмейм. Жарып кетпесе олар ет. Эй, эй, қайықтан шықтың? О, дәлей, тұрсың ба, не? А, че, тұрмын ба? А, Ей, Ишак, сен өтіп кеттің ба не? Е, өтіп кеттім ал, не болды? Е, сен, тоқта. Тоқта, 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 достар. Е, біз келістік, сен кнопкаға баспайсың. Хе-хе-хе, бассам не істейсің ал? Е, тоқта, е. Грифердің кімсің сен? Жиенсің ба, ағасың ба? Інім дедің мана Гриферді? Кім болсаң да, е? Тоқта, сен мен келістік қой, е? Е, артыреке, бас жерім. Болды, болды, болды. Мен сен заданиең өттім, болды, келістік. Сен анан баспайсың. Давай, болт, баспа, баспа, баса. Хе, сен шынымен баспайды деп ойладың ба, сен қалың ба не? Давай, қосасай алыңы. Е, құры! Так, все, достар, өзінің мылтығымен өзің құртып тұрғансың ғой. Так, давай, пока жатқан кезде, достар, мына рычагты алып тастайын бірінші, қазір мынау тоғырып болып орнынан тұрады ғой.
Так, жителдер, давайте. Амон шақырасындар ма, білмейм, біреуді шақырың дезінан алып кетейік. Бұл қаз қайттан тұрады тоғып боп. Так, давай, гарбичи, все, достар. Мына қазбекті деген садық ал. Өзің мұлтығымен, опа, жаты. Қаяққа, қаяққа, все, достар. Все, ну, Денес қызарып кетті ма, юк бетті, достар. Тұра тұр сол жерде. Ал сендерге видео ұнады деген ойдам, мына сұмыр грейферді ұстадым ау ақыр деген. Сәл қалғанда өзім өліп кетемін, ақыпымда бар еще. Мәссаған досым. Так, қазір деген ана жетелдер полиция шақырып жатыр. Мына қазбекті алып кетейік. Сосын мына пирамиданы сындырып тастау керек екен, жабылып кетіп тағы ТНТ-дан жасалған пирамидасы. Ендеше осымен видео аяқталады. Сендер осындай лайктар мен каналға тіркел. Иә, білемін досым, бір аптаға жоғалып кеттім. Тез-тез видео шығарып тұруға тырысамын ендігіде. Сендермен бұған мен дейлейін. Аман, так, жеткенше, давайте, достар.